Hi, welcome. It's Hanifa YouTube channel here. Umu ndi mmene Okuba Ndalama M'boma Amatetezelana. Pamene nthawi imakwana 10 koloko mmamawa, galimoto yonyamula katundu yomwe imatchedwa kuti van yolembedwa mawu akuti Central Medical Stores inafika pa chipatala china chaching'ono m'boma la Nsanje. Anthu achidwi ndi zomwe galimotolo labweretsa analizungulira kuti kwabwera chani chachilendo kuchokera ku boma, kamba kakuti galimoto zotelezi sizibwerabwera m'bomalo. Komatu chidwi ndi chisangalalo chawo chinasanduka chisoni popeza zomwe galimotolo linabweretsa ndi makondomu ndi magrovesi zomwe ogwira mchito ku chipatala amagwirisa mchito. Monga malimozi la boma lotsaukitsitsa kwambiri mdziko muno, boma la Nsanje mankhwala asapezeka mzipatala zake. Odwala amauzidwa ndi madotolo kuti akuyenera akagule okha mankhwala ku mafamasi, kumachita kuti boma la Malawi limalandira chithandizo chokwanira kuchokera ku maiko akunja. Akufuna kwabwino kuti mzipatala zake muzikhala mankhwala. Amatias Chilumba omwe amayimira gulu la midzi yokwana 256 m'bomali anadandaula ndi mchitidwe wobweretsa zinthu zosafunikira m'bomali, ponena kuti anthu akufa ndi matenda oti ndi wochidzika. Iwowa amaloza chala kulikulu la unduna wa zaumoyo komanso nthambi yake yogawa mankhwala ya Central Medical Stores kuti kunadzaza katangale komanso ziphuphu, ndipo mchifukwa chake zinthu sizikusintha mpaka pano. Iwowa anali wodabwa kuti boma liwapatsa bwanji makondomu nkumachita kuti omwe akufunikira ndi mankhwala kuti mwina anthu achire ndi kupulumuka ku imfa zopeweka. Kumbali yawo iwowa akhala akudabwa kuti boma mosogozedwa ndi mtsogoleri wa dziko lino amakhala akukamba zofuna kutitsa katangale, koma palibe chomwe chikuoneka kuti katangaleyu akutha. Iwowa anawuza boma kuti ngati ali ndi chidwi kuti miyoyo ya anthu ipite patsogolo, akuyenera kulola kuti makonsolo a m'boma azigula okha mankhwala mothandizana ndi anthu amudera, popeza ndi omwe angadziwe kuti pa chipatala ichi pakusowa mankhwala awa ndi awa. Koma iwowa akuti izizi zizachititsa kuti zipatala zisapatsidwe zinthu zosafunikira monga makondomu. Monga mkulu wa komiti yoyang'anira midzi yambiri m'boma la Nsanjeli anatinso amalandira malipoti okwana 25 pa tsiku lililonse kuti anthu awo abwezedwa ku chipatala kuti kulibe mankhwala, ndipo angowalembera kuti akagule ku mafamasi mankhwalawo. Anthu omwe amabwezedwawa ndi oti sakwanitsa kugula shuga kapena mchere pakhomo pawo. Ndiye akwanitsa bwanji kugula mankhwala omwe ndi wodula kwambiri? Iwowa akuti amangofuna tsiku lomwe adzakumane ndi akuluakulu a m'boma nkuwauza kuti anthuwa ndi aboza komanso achinyengo, chifukwa chakuti zomwe amanena ndi zomwe amachita zimasiyana kwambiri. Siyani katangale ndi ziphuphu popeza akupesa anthu osalakwa m'mizimu, anatero Achilumba atakwiya. Kukula kwa katangale mdziko muno malingana ndi ripoti la bungwe la Transparency International, dziko la Malawi likunka nabwerera mmbuyo pa nkhondo yake yolimbana ndi katangale. Kuchoka mu chaka cha 2012 dziko la Malawi lagwa pa mndandanda wa maiko omwe akulimbana ndi katangale ndi mastepe okwana 7, ndipo lili pansi pa maiko monga Ivory Coast ndi Panama. Kusintha kwa maboma sikukuthandiza chilichonse pa nkhondo yolimbana ndi katangaleyi, popeza aliyense akapambana masankho ndiye kuti ndi nthawi yake yopanga ndalama mwamnano mdziko muno. Izizi ndi malingana ndi mkulu wina wa bungwe la Center for Human Rights and Rehabilitation CHRR amaiko kaiyatsa. Iwowa anatinso si munthu aliyense yemwe amagwira mchito m'boma kapena wandale amene ndi wakatangale komanso wakuba, popeza ena amangofuna agwire mchito yomwe analembedwerayo kenako nkuti alipidwe malipiro awo apamwezi. Komatu pena anthuwa amachita kuumirizidwa kapena kuonera ena kuti ayambe kuchita mchitidwe wonyasa m'bomamo.
mkulu wina yemwe amagwira ntchito m'boma anayankhulapo kuti nthawi zambiri kugwira ntchito pakati pa anthu omwe malingaliro awo ndi akuba kumakhala kovuta kwambiri, popeza ngati uchita chilungamo ndiye kuti umatengedwa kuti ndiwe wowukira, kamba kakuti sukuchita zomwe anthu ambiri amachita pa ntchitopo. Sukondedwa ngakhale ndi mabwana ako, ndipo umatha kuyamba kuona zokhoma pa ntchitopo kamba kaukanitsisa kwako kuchita zonyansazi. Pena amatha kumangokuzunza mwina usakupatsa ntchito iliyonse ati uone kuwawa. Zina ndi zoti amatha kutuma wogwira ntchito ena kuti azikuonetsa ngati siutha kugwira ntchito yako. Ngati sangathe kukuchotsa kamba kazifukwa zina, ndiye kuti amangokupititsa kumalo komwe amakutcha kuti Guantanamo. Mawu awa ndi wodziwika kwa anthu ogwira ntchito m'boma, ndipo kumeneko kumapita omwe samvera zofuna za mabwana, komanso ena omwe ndi adani achipani chomwe chikulamula. Uku ku Guantanamoku amangokupatsa malo ogwira ntchito, koma sakupatsa ntchito iliyonse ayi. Zitsanzo zooneka ndi maso ndi monga a Stephen Maseya omwe anapititsidwa m'boma la Mangochi kuchoka ku Blantyre komwe ankagwira ntchito ku MBC, imeneyo ndiye Guantanamoyo. Muzaka za ma-90s wamkulu wakale wa apolisi a Mark Williams Lunguzi anachitidwa izi kamba kakuti samagwirizana ndi ulamuliro wa Abakili Muluzi. Ndale zazipani zambiri zitafika kumene mziko muno, iwowa anangopasidwa desk nkumango wabweretsera manyuzipepala kuti aziwerenga basi. Mbali ya malipiro ndiye kuti amakulipira onse ndipo sakudula. Ogwira ntchito ambiri m'boma amakhala akuopa kupangidwa zimenezi, choncho amalolera kuchita nawo mchitidwe wakubawo kuti apulumuke. Kwa anthu ena zimakhala zovuta ngati ukuchita kulamulidwa ndi abwana ako kuti ukuyenera kupanga chakuti, ukakana ndiye kuti wanyozera lamulo la bwana, zomwe pena zikhoza kupangisa kuti upite ku disciplinary. Kotero katangale ndi wovuta kuti atitsedwe mdziko muno popeza anazikamizo m'boma monse. Nayo milandu ya katangale ikati iyambe kuti izathe imatenga nthawi. Chitsanzo ndi nkhani ya cashgate ya mchaka cha 2013 zomwe mpaka pano sizikuoneka tsogolo lake. Nkhani za apo mmbuyo ndi mpaka pano nanga zakubedwa kwa ndalama yokwana 6.2 billion Malawi kwacha za COVID zili pati. Zinthuzi zikapititsidwa ku mabwalo a milandu palibe chomwe chimaonekapo. Pena Guantanamoyi ndiye ing'ono chabe potengera ndi zomwe zimawachitikira anthu ena omwe ntchito yawo ndi kuthana ndi katangale mziko muno. Mu chaka cha 2015 a Isa Njaunju anaphedwa ndi anthu osadziwika bwino, ndipo thupi lawo linapezeka litawotchedwa mu mzinda wa Lilongwe. Galimoto lawo linawotchedwa koma linapezeka kuti lili kusiyana ndi komwe kunali thupi lawo. Pa nthawi yomwe amamwalira mkuti ali mkulu woona zakayendetsedwe ka ntchito ku nthambi ya Anti-Corruption Bureau ACB. Iwo watu anaphedwa kamba ka ntchito yawo yothana ndi katangale mziko muno. Kotero ngati ulimbana ndi katangale ndiye kuti umachotsedwa ntchito kapena kuphedwa kumene. Mu chaka cha 2020 mkulu woyang'anira chitetezo cha mtsogoleri wa dziko wakale a Norman Chisale anamangidwa kamba kowaganizira kuti anatengapo gawo pa imfa ya Isa Njaunju, ndipo chimangidwireni mpaka pano sizidziwika kuti mlandu wawo udzalowanso ku bwalo la milandu litiro. Anthu ochita katangalewa mdziko muno alipo kagulu, ndipo amayesesa kuti amene wakuzidwa asalandire chilango choyenera. Mwezi wa February mu chaka chino cha 2022 alinafe Bonongwe yemwe anali station manager wa nthambi ya Malawi Revenue Authority MRA m'boma la Dedza anapezeka ataphedwa kubafa kwa nyumba yake. Iwowa anali atamangiridwa ndi chingwe kudenga la nyumba yawo kuti mwina anthu aone kuti achita kuzipha. Abonongwe anali munthu amene amadziwika bwino ndi kuyetsetsa ndi kuthana ndi katangale m'boma la Dedza, koma anthu ochita izi samasangalatsidwa nazo, kotero anangoganiza zowapha. Pokwana mwezi wa Meyi mu chaka cha 2022 anthu okwana asanu anamangidwa poganizidwa kuti
anatengapo gawo pakuphedwa kwa abonongwe, koma mpaka pano palibe chomwe chikuoneka kuti mlandu ukuyendera stepe yanji. A President Lazarus Chakwera omwe analowa m'boma polonjeza anthu kuti adzathana ndi katangale anangotulutsa chikalata chokhumudwa ndi kuphedwa kwa abonongwe, koma palibe chichitikapo kuti chilungamo chioneke mpaka pano. Panopa boma lawo lomweli ambiri akukhuzidwa ndi katangale wamnano, wachiwiri wawo a Saulus Chilima, a Prince Kapandanganga, a George Kayenja, a Chris Chaima Banda, a Eisenhower Mkaka, komanso a Newton Kambala ndi ena mwa anthu amuboma la Achakwera omwe akukhuzidwa ndi katangale, kumachita kuti anati adzathana ndi mchitidwe wonyansawo. Ambiriwa akukhuzidwa ndi mkulu uja wotchedwa Azunith Satar, yemwe dziko lonse la Malawi lili mthumba mwake. Kubwera kwa asata mdziko muno mwezi wa Machi mu chaka cha 2022 kunamveka mphekesera zomwe zimanena kuti Azunith Satar omwe akukhuzidwa ndi katangale wadzaoneni mdziko muno anabwera mdziko muno kuchokera kwawo ku United Kingdom. Izizi zinamveka iwowa atabwerera kale kwawo, ndipo anthu ambiri anali wodabwa kuti zitheka bwanji munthu yemwe ali mkamwa mwa anthu chonchi kulowa mdziko muno, koma nthambi za boma zofunikira zomwe zikumufufuza mkuluyo zisaziwe. Anthu ankati iyeyu amayenera kumangidwa ndi kufunsidwa mafunso angapo popeza kufufuzidwa ndi bungwe la Anti-Corruption Bureau ACB. Kodi nanga apolisi bwanji sana mmange nanga nthambi ya National Intelligence Service yomwe imaona nkhani za chinsinsi mdziko muno inatulutsa chikalata chomwe chimati sanadziwitse nthambi za chitetezo mdziko muno kuti asata ali mdziko muno, kamba kakuti sanauzidwe kuti asata ndi munthu woti akufunidwa kuti azengedwe milandu. Nayo nthambi ya chitetezo ya Malawi Police Service inayankhulanso kuti Azunith Satar anali asakuwafufuza ndipo sanakawagwira pokhapokha akanauzidwa ndi nthambi yothana ndi ziphuphu komanso katangale ya ACB kuti atero. Nayo ACB inatulutsa chikalata chawo chomwe chimanena kuti anadziwa kuti asatawa anali mdziko muno patadutsa maola awiri atanyamuka kale kubwerera kwawo ku United Kingdom. Nthambi za boma zomwe ntchito yake ndikuonetsetsa kuti chilichonse chikhale mchimake zikukanirana pa nkhani ya asata. Izizi zikuonesa mphamvu zomwe Azunith Satar ali nazo popeza apapa nchichidziwikire kuti mkuluyu amaopedwa ndipo palibe amene anakayambisa nkumumanga mkuluyu. Funso nkumati chinavuta ndi chani a National Intelligence Service kudziwitsa ACB kuti Azunith Satar ali mdziko muno, kuti mwina iwowa aone kuti apanga bwanji. Izizi zikusindikiza kunena kuti anthu onse akatangale mdziko muno amayikirana kumbuyo kapena kuthawa udindo wawo powopana. Nkhondo yolimbana ndi katangale ndi yovuta. Munthu yemwe amayenera kulankhulana maso ndi Azunith Satar ndi Amartha Chizuma, kamba kakuti iwowa anali atayamba kale kumufufuza mkuluyo. Kenako mpamene nthambi ya NCA inaonapo kuti apapa pali nkhani tilowepo. Amayi Chizuma asinasankhidwe kukhala mkulu wa ACB anali ombudsman, ndipo kumeneko ntchito anayigwira yooneka ndi matso. Kotero nthawi yomwe anasankhidwa kuti asogolere nthambi ya ACB, anthu ambiri mdziko muno anali ndi chiyembekezo kuti akayigwiradi ntchitoyi molimbika. Iwowa samateketseka ngakhale kuti anthu ena olimbana ndi katangale ku ofesi yomweyi anatha ndi kuphedwa monga a Isa Njaunju, ndipo pano ali kalikiliki kutsogolera kufufuza aliyense yemwe anaba ndalama za boma. Nduna za boma zikumangidwa zomwe m'mbuyomu sizimachitika. Anthu achipani cholamula nawo sakusiyidwa, zomwe zikuonesa kuti maiko akuyesesa ntchito yake. Koma chomwe chikuvuta ndi tsogolo ya milanduyi ikapita ku mabwalo a milandu mdziko muno, popeza zikumangokhala chete osamvekanso kuti zinthuzi zili pati. Koma chiyambireni kuchilimika chaka chatha pa ntchito yothana ndi katangale komanso kugwirizana ndi ofufuza ochoka mdziko la UK, Amartha Chizuma
akukumana ndi mikwingwirima yosiyanasiyana yomwe cholinga chake nkuwafokesa kuti asiye kufufuza azunith sata popeza anthu ambiri akukhuzidwa ndi aboma la tonseli. Kuonekera kukulimbana kwa uku ndi AMATETEZERANA kunabwera poyera mu January mchaka cha 2022 pamene kunamveka audio recording yomwe mayiwa amayankhulana zokhuza ntchito yawo yomwe imanena kuti kamba kakuti katangale ali paliponse kuphatikizapo mabwalo a milandu komanso ku polisi akuona kuti ntchito yawo yothana ndi katangale ikhala yovuta kuyigwira bwino komanso mtsogoleri wa dziko azamuona ngati sakutha kugwira ntchito yake. Zitatero achakwera anawazuzula mayiwa nkunena kuti sanachita bwino powonesa ngati sakuthandizidwa popeza iwowa ndi amene anawasankha mayiwa pa udindo. Kotero zinali zowawa kuwamva iwowa akunena zotelezi. Kuyambira chitulukireni audio imeneyi AMATETEZERANA akhala akumanenedwa kuno ndi uko masamba a mchezo komanso newspaper. Anthu ambiri akhala akuwanena kuti sakuyenera kugwira ntchito ku office ya ACB popeza anawolola za momwe akugwirira ntchito ku ACB ko ndi munthu oti sizikumukhuza. Kwa anthuwo akuti mayiwa anaphwanya lamulo losunga chinsinsi pa nkhani zomwe zikufufuzidwa. Mwezi wa February mu chaka cha 2022 chomwechi mayiwa anakasumiridwa ku bwalo la milandu ndi gulu lina lotchedwa Forum for International Development kamba kusatha kusunga chinsinsi chija mchizungu amati oath of secrecy. Momwe mlandu unathesedwa ndi bwalo la magistrate la Blantyre kamba kosombo ni wokwanira komanso kusasata ndondomeko za bwalo la milandu. Mu mwezi wa April mchaka chomwechi Abon Kalindo anauza mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera kuti achose ntchito amayi AMATETEZERANA popeza mayiwa anaphwanya lamulo la chinsinsi ndipo ngati satero amema anthu kuti apange zionesero kuti mayiwa atule pansi udindo wawo. Anthu ena anayamba kunena kuti mwinatu nawo a president Lazarus Chakwera sawafuna AMATETEZERANA ndipo akumangonena pagulu ngati akuwafuna mayiwa. Mwezi wa Meyi womwewu gulu lina lomwe limadzitcha kuti mzika zokhuzidwa zinachita mbindikiro kwa masiku atatu ku nyumba ya malamulo ku Lilongwe akuti kufuna kukakamiza kuti mayi AMATETEZERANA atule pansi udindo wawo pa nkhani ya audio yomweja. Anthu omwe amayikira kumbuyo AMATETEZERANA anayamba kunena kuti nkutheka kuti azunith satawa ndi omwe akuthandiza gululi popeza atsogoleri a gululi amaoneka akumweza ndalama zambiri kwa anthu owatsatira. Anthu ena akukhulupirira kuti ndalama zomwe mkuluyo anaba mdziko muno akuzigwiritsa ntchito pomatuma anthu kuti azipanga zionesero zakuti AMATETEZERANA atule pansi pa udindo wawo. Kumbali ya AMATETEZERANA iwowo akuti sakutekeseka ndi zonsezi popeza anali akudziwa kuti akayamba kugwira ntchito yawo akumana ndi zimenezi. Milandu ina yakhalitsa m'mabwalo a milandu. Ngakhale nthambi ya ACB ili ndi mphamvu yofufuza ndi kumanga anthu omwe akuganiziridwawa, ntchito yonse imatsalira ku mabwalo a milandu omwe ali ndi mphamvu zozenga milandu anthu oganiziridwawa. Komatu mabwalo a milandu mdziko muno sali momwe anthu amaganizira. Milandu imangokhalako osalabadiridwa ndipo pena imaoneka kuti basi inatha. Pakadali pano nduna imodzi yokha yakale ndi yomwe ili kundende kamba kakatangale. Awatu ndi bambo Uladi Musa, mkulu wina wochita malonda, anagamulidwa kuti akakhale kundende kwa zaka zisanu ndi zinayi 9 koma panopa anatulutsidwa pa belo ukuku akupanga appeal ku bwalo lalikulu. Awatu ndi Atom Mpinganjira. Milandu yambiri yokhuza kubedwa kwa ndalama kwa mchaka cha 2013 ya Cashgate pano ilizi ku mabwalo a milandu ngati palibe chinachitika mdziko muno. Anthu ena ambiri okhuzidwa ndi kubedwa kwa ndalamako anamwalira muzaka zokwana 15 ndi chimodzi 16. Abakiri Muluzi akuzengedwa mlandu wawo woganiziridwa kuti anaba ndalama zokwana 1.7 billion Malawi kwacha pa nthawi yomwe anali mtsogoleri wa dziko lino. Nkhani yomvetsa chisoni ndi yakuti boma muzakazi akuti lataya ndalama zokwana 1 billion kwacha koma sikuoneka kuti mlandu uzatha liti. Zonsezi ndi mabwalo a milandu. Anthu okwana 50 ndi mmodzi 60
anamangidwa mu chaka cha 2021 kamba kusakaza ndalama za COVID-19 zokwana 6.2 billion malaiko aja. Milandu yawo mpaka pano sikuoneka tsogolo lake lenileni, ndipo ambiri ayiwowa anabwerera ku ntchito zawo ngati palibe chomwe analakwa. Funso nkumati kodi kuwamanga kuja kunali kongophimba anthu m'maso kuti boma lizioneka ngati likuthana ndi katangale, kapena kunali kungowakhazika chete anthu omwe amayankhula za katangale mdziko muno. Dr. Mustafa Hussein aku University of Malawi anati pakadali pano ngakhale kuti mtsogoleri wa dziko amakhala akuyankhula zothana ndi katangale, palibe chomwe utsogoleri ukuchita choonekera kuti ukuchilimika ndi nkhondoyi. Iwowa akukhulupirira kuti malamulo alipo kale omwe ndi achikhalire momwe mabwalo a milandu mdziko muno angathanirane ndi katangale, koma chomwe chimachedwetsa sachidziwa. Nawo a Boniface Dulani omwe ndi woyankhulira pandale kuchoka ku University of Malawi komweko anafumirizana ndi a Hussein kunena kuti ngati boma palibe chomwe likuchita powonesesa kuti nkhondoyi itheke. Nkhondo yolimbana ndi katangale ndi yayikulu mdziko muno, ndipo ikufunika kuchilimika popeza onse ochita katangalewa amagwirizana ndi kutetezana pogonjetsa lamulo la dziko. Anthu ochita katangalewa amakhala ndi mwayi wopeza maloya omwe amawateteza popeza amadziwa kufuka kwa malamulo athu a dziko. Anthuwanso ali ndi ndalama zambiri zomwe amatha kupereka kwa ozenga milandu kuti asokoneze mlandu kapena asayike chidwi. Amayi Martha Chizuma kumbali yawo akuyesesa ngakhale kuti akukumana ndi mikwingwirima yambiri. Tangoganizani ngati akukwanitsa kumamanga nduna zoti zikulamula boma panopa, ndiliti m'mbuyomo zinachitika zimenezi.